Ail gymal rownd Ragbrofol Gyntaf Cyngres Europa. Cei Connah yn croesawu NK Bravo. O, cyffyrddiad y fyd. O, dwi'n drosedd yn y fan yna. O, di ar mi. O, rwan ta. Mark Spanring. A thi'r llawer. Can gymeriad gan Brati. I ddechrau, mae'n cael ei droi yr holl ffordd rownd. Fel amddiffynwr, paid byth a gwneud hynna. A wedyn, mae'n jyst yn trio cael blaen I droed ar y bêl. Dio, mae'n agos at y bêl, mae'n gicio'r dyn. Ddylia fod yn gicio'r smotyn, ond ydy ddim. Twsic bêl yn edrych am y rhediad gan Martin Petsar. Petsar, cael ei figilio gan Mariot a gan Franklin yn ôl at Spanring. Gwaith da gan Harry Franklin. Nôl I mewn gan Iasgec! A'r peniad yn erbyn y trawst gan Matej Poplatnik, a dyna'r gosod da ni wedi dod at gol yn yr hanner cyntaf. Ia, mae'n mor anlwcus. Mae'r croesiad yn safonol. Mae'n neidio'n gynnar rhwng y ddau amddiffynwr. So, mae'n gallu gwneud llawar mwy, a bosib mynd ar draws y gol geidwad, ond ti'n gwybod be? Mae'n mynd ag at y postyn agosa, mae Ratcliffe di giro, a mae o'n anlwcus iawn. O, Aaron Williams, cyffyrddiad hyfryd yn mynd heibio I Rodriguez, pwy sydd yn y gan. O, siawns fy'n alawion y fan yna. Wel, penderfyniad dadleuol arall yn ymwneud â chico smotyn gan y dyfarnwr Ben McMaster. Dwi'n meddwl bod I fraich o'n agos at ei gorff. Da ni'n gweld yma, mae gwaith da gan Williams. Ond wedyn, mae yna rhyw symudiad bach. Un yr un o bosib, gicio'r smotyn sy'n heb fod. Fel mae pethau'n sefyll, mae Cei Connah drwad. Ond Nawr dipyn o amser yn well. Dyma Duggan, traed cyflym Duggan yn mynd efo heibio Rodriguez, Elliot Duggan ar ben ei hun yn troi y tyfer. O, mae wedi cael ei lorio! Mae o dal ar ei draed, Duggan yn dal I fynd. Wel, penderfyniad adleuol am y trydydd tro gan y dyfarnwr. Dwi'n meddwl bod hwnna'n gicio'r smotyn, mae rhaid I fi gyfadda. Dwi'n meddwl bod o'n chwilio am hwnna, chydig bach gormod. Oedd o'n gorfod mynd lawr. Iofan. Turdin I weld bob tro ar gael yn tydi Gasper Turdin. Croesiad yn edrych am Poplatnik, a mae yna gyfle fan hyn ar yr ochr bell o Poplatnik unwaith eto di hangfa yr ergyd o'r medd. O! Stankovic am ddiffyn arwrol. A gwlio ddod ar amddiffynwr Guy Edwards li. Oedd I ar ei ysgwydd o, chwarae teg. Rwan to, mae yna gyfle fan hyn. Mae'r bel yn gael o'r oed. A mae'r gol unwaith eto, gol hwyr a Nemanja Iasgec sydd I chael I mi gafodd Ratcliffe I ddwylo i'r bêl. Ond fan union be oeddwn ni'n ofni oedd yn mynd I ddigwydd wedi digwydd. Bêl yn cael ei thynnu nôl. Just gen mae Guy Edwards, Ben Nash, Chris Marriott wedi bod yna drwy gydol y nos. Ond oedden nhw'n yna ar yr eiliad bwysig. Da ni wynebu hanner awr ychwanegol yma yn Nantfordd. Mariot. Un ddofn edrych am Nash. Am ddiffyn da gan Rodriguez. O, ti'n gweld y cramp yn y coesau wan. Sabotage yn gynt na mar, oedd rhaid I mar fod yn ofalus. O, dyma yna gyfle gwirioneddol fan hyn I Sabotage y bêl I fewn at Poplatnik. Arbediad gan Ratcliffe. O, mae'r bediad. Sbio nhw'n mynd, neb yn gallu stopio, cic iddo fo, neb yn gallu mynd digon agos, a wedyn, diolch yn farus, wastad yn chwilio am y bas, a mae'n un dda. Diolch byth Ratcliffe yn y fan a'r lle. Martin Petsar, grymanu'r bêl I fe. O, nag mae Poplatnik wedi dwyni. Matej Poplatnik. Fy na ddim cicio'r smotyn, dwi ddim yn credu. Mae NK Bravo wedi sgorio'n hwyr ar derfyn y 90. A maen nhw wedi sgorio 5 munud cyn diwedd yr amser ychwanegol. Siom I Neil Gibson. Oedden nhw mor agos. Ond Matej Poplatnik ar ail I NK Bravo. Maen nhw'n swp sal.